بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а бусулба нахе. Къаьсттина вай махкошка кхайкхам бийр бу вай, Дала мукъалахь. Вайн уггаре хьалха хаа дезарг, вай паччахьо, Дала диканца бекхам бойла цунна, бина хилла болуш болчу кхайкхаман мах хаа беза вайн Далла гергахь, шариӀатехь, цуьнан хьукм хӀун ду техьа? Хьукм бохург норма шариӀата эр ду-кх вай, я ваджиб долуш ду техьа, я суннат долуш ду техьа, и къобалдина тӀеэцар. Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, бусулба нахана тӀехӀоьттина хилла волуш волчу бусулба паччахьо цхьа кхайкхам бича, бина хилла болуш болу кхайкхам къаьсттина АллахӀ Дела реза волуш хилча, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, реза волуш хилча, оцу кхайкхаманна муьтӀахь хилар ваджиб ду. Цундела тахана вай махкахь бехаш хилла болуш болчу бусулба нахана хаа деза, вай паччахьо, Дала диканца бекхам бойла, цо бина хилла болуш болу кхайкхам хилла ца Ӏаш, ша тӀехӀоьттина паччахь, аша хаьржина волуш волу паччахь хилар бахьана долуш, ша омра до шуьга аьлла цо. Ша шу ваша хиларна тӀедоьгӀна, дехар до ша шуьга аьлла, оццул чӀогӀа хаза гӀиллакхца, оьздангаллица шен къоме кхайкхам бина, тахана тахӀаджуде ламазе догӀуш, Фалестинехь болуш болу вайн бусулба вежарий, йижарий, уьш Деле беха а боьхуш, Байтул-Мукъаддас паргӀатдаккхар Деле деха а доьхуш, тӀаккха вай бусулбанех уггар лахара барамехь тахана вай ницкъ кхочун дерг ду иза, ницкъ ца кхочург АллахӀ Дала тӀе а ца диллина, тахана бусулба наха дуӀа а ца дичи, Деле хӀун ала воллу те иза? ТӀаккха шен бусулба вешина, шен бусулба йишина хьалха хӀун ала воллу те иза? Шен дегӀан хьалха ша маьрша дӀавижучу заман чохь тӀаккха хӀун ала воллу техьа? Тахана хӀара беркате жовхӀарш, хӀара Делан хӀусамаш мискъала зарратал даьхни ца кхоош, йоккха комаьршо гучуйоккхуш вай паччахьо хӀара Делан хӀусамаш дӀахӀиттийна хилчи, Далла гергахь бакъо яц вай, паччахьан гергахь бакъо яц вай дийшина Ӏа. Тахана бусулба нахана тӀехь ваджиб ду, оьрсийн маттахь аьлча обязательно ду, оцу вай паччахьан кхайкхаманна жоп делла, хӀара маьждигаш дӀа а дузуш, тахана вай уггар еза йолчу кхаа меттигах цхьа меттиг ю иза, Макка а, Мединат дӀаяьлча, и Байтул-Мукъаддас, и Къудс, Иерусалим, и Фалестин. Цул совнаха бусулбанех хьалхара къилба ду иза, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь стигала Дала хьалаваьккхина, хьалаваьккхинчу заман чохь АллахӀ Дала бусулба нахана фарз дина, ламаз тӀедиллина йолуш йолу меттиг стигалахь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Байтул-Мукъаддасера хьалаваьккхича хилла ду иза. Маккара Байтул-Мукъаддасе хьавалийна. Пайхамарший, дукхах болуш болчу пайхамарший мохк церан даймохк, церан родина лоруш ю иза. Иштта, тӀаккха шариат хьукманга вай дилличи, вайна хаа дезаш дерг, тӀаккха паччахьо бина хилла болуш болу кхайкхам, оцу кхайкхаман жоп далар, иза Далла гергахь, Делан элчан гергахь, Ӏалайхиссалату вассалам, ваджиб долуш, обязательно долуш хилар. Ваджиб ду бохучун маьӀна хӀун ду? Ахь и дичи, хьуна Делера ял хир йолуш, хьо ницкъ кхочуш волуш ахь и ца дахь, хьуна Делера Ӏазап хир долуш, оццул кхераме ду ваджиб долуш долу хӀума дитар.